Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo, zwa zwino ri kwamana na muḓivhi wa zwa ikonomi, Dokotela Vho Azwifaneli Nemushungwa. Vho Nemushungwa ri khou vha ṱanganedza hu tshi pfi nyingapfuma ya u kolodisa dzibannga masheleni nga bannga ya vhukati yo gonya. Zwi vha zwi tshi khou amba mini nga u tou ṱanḓavhudza? Ee, nga u tou anḓadza u nga tou amba uri musi ri tshi khou amba nga u gonya ha nyingapfuma, zwi amba uri zwikolodo zwine ra vha nazwo na zwiimiswa zwa masheleni ri vha ri tshi khou badela masheleni manzhi ngauri tshelede nnzhi i ḓo vha i khou ya kha u badela nyingapfuma. Zwi amba uri arali ni na tshikolodo tsho imaho ngauri tshone a tshi nga shanduki fhedzi ngauri nyingapfuma i ḓo vha i khou dzheniswa kha tshetsho tshikolodo zwi vho ḓo amba uri musi nṋe ndi tshi lifhela murahu masheleni ane nṋe nda khou a koloda a vho ḓo vha uri khamusi nga ṅwedzi nga ṅwedzi zwi tshi bva kha yeneyi thendelano ndi vho bvisa masheleni manzhi u fhirisa zwiḽa u thomani. Zwino u gonya uhu ha nyingapfuma zwi amba mini kha vhadzulapo khamusi ro lavhelesa na tshiimo tsha ikonomi? U nga zwi amba uri fhungo ḽa u gonya ha nyingapfuma ndi mafhungo a si avhuḓi nga maanḓa ri tshi khou tou sedza tshiimo tshine ikonomi ya Afrika ya Tshipembe ya vha khayo. Ri khou amba nga tshifhinga tshine a hu na mishumo Afrika Tshipembe, vhathu vho fhelelwa nga mishumo. Ri khou amba nga tshifhinga tshine hu na u gonya ha mitengo yo no nga ya zwiḽiwa, zwine zwa vha zwone zwithu zwa mutheo zwo vha zwo funa zwi tshi khou vha zwi sa khou ḓura. Ri khou vhona muḓagasi na wone hu na mafhungo o pfi u khou yo gonyiswa na wone. Ee, zwivhaswa na nga hafhaḽa nga thungo na zwone zwo gonya. Zwi amba uri muthu zwawe a ngei nnḓa, tshikwama tshawe tshi vha tsho livhana na zwithu zwinzhi kana masheleni manzhi a ḓo vha a tshi khou fhelela kha u badela hezwo zwithu. Zwa u amba uri arali nṋe nda vha ndi tshi hola masheleni o imaho nga uri, ndi vho nga muthu o tou swika hune a fhungudzelwa masheleni kana ndi nga ri tshikwama tshanga tshi vho nga tsho phulea maṅwe masheleni a khou swika hune a wela fhasi ngauri tshelede ine nda vho i hola kana masheleni ane nda vha nao a vha a si a kona u swikela ṱhoḓea dzanga nga maanḓa maanḓa ri tshi khou sedza uri Masheleni manzhi a ḓo vha a khou ya kha hezwi zwithu ngauri wa sedza u gonya ha mutengo wa zwivhaswa, u gonya ha muḓagasi na u gonya ha nyingapfuma zwi vha zwi khou kwamisa vhathu ngauri arali ri khou amba nga nyingapfuma yeneyi vhathu vha si na mishumo, vhathu masheleni a sa swiki ri kombetshedzwa u gidimela kha zwiimiswa zwa masheleni. Zwa vho amba thambulo khulu ngauri ri ḓo vha ri khou kombetshedza uri ri fhedze masheleni manzhi ri khou badela zwiimiswa zwa masheleni madzuloni uri renge zwine ra vha ri khou zwi ṱoḓa vhutshiloni. Zwino Vho Nemushungwa, hu na dziṅwe nḓila dzine bannga ya vhukati ya nga dzi shumisa naa u lwa na inflesheni nga nnḓa ha u gonyisa ha nyingapfuma? Ee, zwa zwino habe ri songo hangwa uri bannga ya vhukati i khou ita zwine ra ri yo swika hune yo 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 pika u lwa na, na, na u gonya ha mitengo rine ra vhidza uri ndi inflation targeting. Zwi amba uri tshithu tshi, kana pfumo kana tshiṱhavhane tshine vha nga shumisa zwa zwino a huna iṅwe nḓila nga nnḓani uri vha shumise zwezwo uri vha gonyise nyingapfuma ngauri a thi ri u gonyisiwa ha nyingapfuma ndi iṅwe nḓila yo swika hune vha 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 tshi khou swika hune vha nyabisa vhathu uri vha songo tsha rengesa kana vha songo tsha kolodisa masheleni ngori izwo zwi vhanga u gonya ha inflation kana mitengo. Zwino ngo amba uri zwa zwino bannga ya vhukati a i na iṅwe nḓila ine ya nga ita ngori zwezwo vha tshi khou ita zwezwo zwi amba uri arali vha nga kona u swika tshipikwa tshavho vha tshi swikelela tsha u swika hone vhathu musi mitengo yo gonya dzi nyingapfuma dzo gonya vhathu vha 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 tshi vho fhungudza ṱhoḓea kana u renga, vha ḓo vha kona u swika hune vha fhungudza inflation kana u gonya mitengo. Zwo vha zwa a mafhungo avhuḓi kha ikonomi ya Afrika Tshipembe. Zwino ndi, ndi tsivhudzo ifhio ine vha nga i ṋea vhadzulapo vhane vha khou ḓilugisela ṱhamusi u renga dzinnḓu na zwiṅwevho nga dzibannga? I ngo amba uri tshifhinga tshine ra vha khatsho tsha zwino a si tshifhinga tshine wa nga eletshedza muthu uri kha engedze zwikolodo. U nga tou amba uri ndi tshifhinga tshine arali vhone vho vha vho humbula u ita tshikolodo zwa zwino vha vha tshi nga vho ima ngauri musi ndi tshi khou renga goloi kana ndi khou renga na heyi nnḓu naho ri tshi khou amba uri ndi ine ra nga ri ndi investment kana ndi u ita vhubindudzi, ee zwi vha zwi si zwavhuḓi ngauri zwi amba uri musi nyingapfuma yo gonya na yeneyo nnḓu ine vha khou i renga mutengo wayo u ḓo vha u nṱha nṱha. U nga eletshedza vhathu uri Vhathu vhane vha vha na zwikolodo tsho thoma a si tshifhinga tsha u engedza zwikolodo, ndi tshifhinga tsha u lwa na uri ndi fhungudze zwikolodo. Vhathu vhane vha khou humbula u khamusi u ita zwikolodo zwa u renga dzigoloi, u renga dzinnḓu, u nga vha eletshedza uri kha vha vhe vho ima ngauri tshiimo tsha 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 ikonomi yashu a si tshavhuḓi. Zwi vho amba uri nda koloda zwino ndi ḓo kombetshedza u vha ndi khou badela masheleni manzhi manzhi ndi tshi humisela murahu kha zwiimiswa zwa masheleni. Vhone Mushungwa, ri tshi ḓa kha vha kha vharengi vhone hu na zwine vha nga zwi ita uri uri vha ḓitsireledze kha tshiimo tsho raliho? Ee, zwine wa nga eletshedza murengi zwa ḓuvha na ḓuvha ndi soko vhona uri ndi tshifhinga tshiḽa tshine muthu a nga ḓi bvisa kha u tshila vhutshilo hune ra nga ri ndi vhutshilo ha maṱeleṱele kana ane ra nga ri ndi vhutshilo ha luxury wa to sedza zwithu zwine zwavha zwa ndeme. Ee ndi soko vhona uri a si tshifhinga tsho no tshila vhutshilo tshine nga ri muthu anga tshila a khou ita zwine ra nga ri ndi u tshila u tshi khou hanedza ngoho. A ri tende uri tshiimo tsho vhifhela muṅwe na muṅwe muthu no shuma na sa shumi ngauri roṱhe ro livhana na tshifhinga tshi no konḓa. Zwine muthu anga zwi ita ndi vhona uri ndi u fhungudza ṱhoḓea ra sala ri khou tou sedza zwine ra tou vhona uri hezwo ri nga kona si kone u tshila ri si nazwo ngauri u wana zwiṅwe zwithu zwe ra vha ri khou zwi renga ngei murahu ro vha ri khou sokou tou rengavho. Zwino ndi nyeletshedzo yavhuḓi uri a si tshifhinga tshone tsha uri vhathu vha vha khou gidima vha tshi yo renga zwithu fhedzi vha a dovha a vha mafhungo a si avhuḓi kha vharengisi ngauri vharengisi vha ḓo vhaisala fhedzi ndi sokou vhona uri u nga vhudza murengi zwa uri a vha vhe vho ima u ita zwikolodo ngauri. Zwi khou tou amba uri vhutshilo vhu kha ḓi yo konḓa. Zwi khou sumbedza nga maanḓa maanḓa ri khou vhona u khauwa ha muḓagasi u sokou ima, ngauri ndi zwiṅwe zwa zwivhangi zwa u gonya ha nyingapfuma. U nga vhudza muthu uri a si tshifhinga tshine vhone vha nga vho ima na musi vho ḓivhudza uri vhone vha a renga, wa tshintshisa kuhumbulele uri ndi ḓo renga zwithu musi ndi na ṱhoḓea fhedzi muhashi. Zwino zwi tshi ḓa kha havha vhane vha vhori vha na mabindu aya maṱuku, vhone vho kwamea hani kha u engedzea uvhu ha nyingapfuma? Musi u tshi amba nga vhoramabindu vhaṱuku u nga amba uri haya mafhungo a si avhuḓi ngauri musi bindu ḽi kha ḓi vha ḽiṱuku ḽi vha ḽo ḓitika ngauri kana vha vhathu vhane ri nga tou amba uri a vha tu vha na masheleni a u thoma bindu kana u tshimbidza ḽeneḽo bindu, vha kombetshedza u gidimela kha zwiimiswa zwa masheleni. Zwino musi nyingapfuma yo tou gonya nga u tou rali zwi amba uri nga iṅwe nḓila ri nga ri ee havha vhathu vha zwiimiswa zwa masheleni vha vho fara ṱhamu yo pandela vhathu uri ni songo ḓa ngauri musi ndi na bindu ḽiṱuku ndi tshi yo koloda masheleni ndi tshi ḓo badela tshelede nnzhi nnzhi ndi a pfha uri ndo no vha na. Vhone Mushungwa, ro livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho afha madekwana avhuḓi.